Interia aegeus rex me deam veneficam, quae Athenas nuper venerat, in matrimonium duxerat. Ex eautem nullos liberos habuit. Quam obrem viginti filii pallantis, fratris aegei, regnum sibi occupare constituerunt. His hominibus ea conjuratio prospere evenit. Nam regem cum Medea in regiam sere Cypre cogunt, atque ipsi regnum occupant. Athenis in hoc statu erant res, ubi Theseus in urbem venit. Sine mora juvenis ad aegei regiam contendit, atque tandem aditum ad patrem habuit. Sed aegeus hunc juvenem, qui Troicene venerat, non agnovit. Quin etiam eum pro hoste habuit, atque consilio uxoris ei vinum dedit, quo Medea venenum miscuerat. Theseus poculum dextra assumpserat, ubi paterine Burnio capulo gladii agnovit signa sui generis, atque poculum ab ore excussit. Inde Medea per sua carmina effugit. At aegeus ingenti gaudio complebatur, quod filius in columis erat, atque eum in regiam laetissimus accepit. Postquam Theseus de omnibus periculis itineris narravit, et pater et filius deis immortalibus gratias agunt, et aras donis cumulant. Interia viginti filii pallantis de adventu Thesei audiverant, atque pugnare parabant. Acerrime Theseus impetum in eos fecit, cunctosque ex urbe expulit. Brevi postea aegeus palam Thesea filium suum agnovit. Quam obrem magna laetitia erat per totam urbem. Olim regnante aegeo Androgeus Minois filius Athenas venit. Atque ludorum qui ibi quotannis celebrabantur, victor appellatus est. Audita multo post, casu nescio quo necatus est. Quam obrem Minos incensus ira bellum cum Ateniensibus gessit. Quibus victis terribile tributum imposuit. Eos enim quot annis septem juvenes septemque virgines ad cibum Minotauro mittere jussit. Ea re cognita, Theseus, cretam navigare et cum monstro pugnare constituit. Nec lacrimis patris, nec precibus populi motus est. Denique sortes ducuntur et omnia parata sunt. Infelices juvenes cum Theseo nauem atris velis aptatam signum luctus conscendunt. Quam nauem Theseus patri promittit albis velis aptatam signum victoriae Athenas redituram esse. Mox nautae nauem solvunt et altum mare petunt. Paucis postiebus navis cretam appulsa est. Captivi expositi ad regem ducuntur. Tum primum Ariadne, pulcra Minois filia, Thesea videt. Statim admiratione et misericordia amota, nobilem juvenem servare constituit. Itaque Virgo, captivis in carcerem ductis, custodes auro corrumpit. Ac ipsa Thesei gladium et filum dat. Vesperi custodes Thesea in labyrinthum ducunt. Prope introitum autem juvenis custodibus inscientibus filum adnectit. Subito terribile mugitum exaudiunt. Inde custodes ex labyrintho discedunt et Theseus solus relinquitur. Mox Minotaurum videt. Tum acerrima erat pugna. Nam Minotauro erant et vires tauri et dolus celeritasque hominis. Denique vulneribus confectum monstrum cadit. Minotauro victo, Theseus, filo viam qua venerat, celeriter repetit,
ad introitum labyrinthi Ariadnen videt, quae metu tremens juvenem petitum venerat. Nunc tandem virgo laeta eum victorem videt, atque ei dicit se omnia para visse, custodes carceris somno vinoque sepultos esse, eius comites ad navigandum paratos esse. Statim Theseus cum Ariadne ad litus properat, ubi iam comites convenerant. Sine tumultu, omnes navem atris velis conscendunt, et nocte tecti per classe minois evadunt. Nunc tandem eis est spes patriae videndae. Postero die Naxon veniunt. Hic ab omni periculo tuti paucos dies manserunt. Tum Theseus et comites navem conscendunt et Athenas cursum derigunt. Ariadne autem in insula relicta est. Quam obrem relicta sit, difficile dictust. Alii dicunt Thesei in animo esse Naxon postea redire adducendam Ariadnen in matrimonium. Alii deum Baccum coegisse juvenem Ariadnen relinquere dicunt. Saltem certumst Baccum, eam in caelum secum eve exisse, et ei coronam septem stellarum dedisse. Etiam nunc enim, nocte in caelo Ariadnea corona cernitur. Iam multos dies Aegeus rex reditum navis expectabat, quae suum filium ad Cretam evexerat, cum procul tandem navem cernit, sed eau, atris velis. Nam Theseus, casu nescio quo, vela non mutaverat. Tum rex magno dolor affectus, se ex alta rupe in mare deiecit, unde mari nomen est Aegeum. Inde Theseus, rex Athenarum, sapienter civitatem regebat. Aetram, matrem suam, Troitsene arcessivit, quam semper habebat praecipuo honore.